Madame, Monsieur, bonsoir. Merci de suivre l'actualité sur la MBC. Les membres du National Communication Committee sur le Covid-19 feront le point sur l'évolution de la maladie ce dimanche. Le porte-parole du comité, le docteur Zouberr Joomaye, l'Attorney General Maneesh Gobin, ainsi que le ministre du Tourisme Joe Lesjongard seront face à la presse pour communiquer les derniers détails, notamment sur le Covid-19 Bill et le Quarantine Bill. Je vous invite à présent à suivre la conférence de presse du National Communication Committee sur le Covid-19. Bonswar. Bonswar a tou bann Morisien, a Lil Moris, a Rodrig, a Agalega, e tou bann Morisien ki pe get mwa de letranze. Bienveni pou nou press briefing du National Communication Committee sur le Covid-19 du Prime Minister's Office. Azordi, mo ena avek mwa le minis Maneesh Gobin e Joe Lesjongard, e nou ena plizier pwin a lazenda. Avan mo kontigne, les mo koz enn tipe lasitiasion saniter dan lemond epi a Lil Moris. Kouma nou kone, lepidemi finn progrese avek plis de 4 103 537 ka de Covid-19 pozitif dan lemond, 90 000 ka de plis ki yer. Le nomb de dese inn ariv a 280 470, 4200 an 24 er an plis. An Frans, 176 000 ka avek 26 310 dese. Langleter, 215 000 ka avek 31 587 dese. Lamerik, tre afekte avek 1,3 milion ka, 80 000 dese. Dan Losean Indien, La Réunion, 431 ka, Sesel, 11 ka e Madagaskar, 193 ka. A Moris, se nou, sa fer 14 zour konsekitif ki nou pa finn gagn okenn ka pozitif. Le nomb de ka pozitif a Moris, li res a 332. Le nomb de tes PCR ki nou finn fer depi le debi de lepidemi est a 23 311. Le nomb de tes rapid antigen de depistaz, 46 672, seki fer ke le nomb de tes total, li a 69 983 a se zour. Donk, kouma mo finn dir, le nomb de ka, li a 332, fer 14 zour ki nou pa finn gagn okenn ka. 14 zour, se enn sif inportan pou nou, piske nou kone ke le tan dinkibasion di viris, li de 14 zour. Donk, se enn zour inportan. Si an 14 zour nou pa finn gagn ka, li permet nou emet enn lopinion pozitiv par rapor a lastabilite de lepidemi. Sa premie katorzenn san ka la, li inportan, e la, aster, nou kapav gete ki pou arive dan deziem katorzenn, ki pou arive dan sa deziem katorzenn ki pe vini la. Le nomb de dese est a 10. Nou pena okenn pasian an reanimasion a Moris azordi. Le nomb de pasian geri est a 320. Nou ena de ka ki nou konsidere kom aktif, pou lekel nou finn fer tes azordi. Nou pe atann bann rezilta ziska demin. Le nomb de personn an karantenn est a 249, dont 77 staff du ministère de la Santé et 326 passagers. Le nomb de sant de karantenn est a sis. Le nomb de pasaze an karantenn est a 249 et le nomb de staff est a 77. Donk, le nomb total est a 326, pardon. Nou pe kontigne fer bann tes de depistaz a grann esel o nivo di minister de la Sante. Le program li kom swi: nou pe kontigne fer bann personel de la sante, bann personel ki finn travay dan bann sipermarse, dan bann stasion servis, savedir bann filling. Nou pou depiste bann travayer di por ki finn travay pandan le konfinnman. E nou pou koumans depiste bann anplwaye de Lapos osi, e ensi ki bann fonksioner ki finn bizin travay pandan sa period depi le 23 mars, kote finn ena kouvrefe. La stratégie du ministère de la Santé concernant, à partir du moment que pou ena enn reprise d'activité partielle et contrôlée, se li koum swi: nou pou kontign fer bann depistaz. Le ministère de la Santé finn met an plas plizier COVID testing centers, ki enn finn fini operasionel a lopital Jawaharlal Nehru, donk a Rose Belle, e pou ena sink COVID testing centers dan nou sink lopital rezional. Donk pou ena enn a Victoria, enn a Jeetoo a Port-Louis, Victoria a Candos, enn a Pamplemousses SSR Hospital, enn a Flacq, donk sink antou avek Nehru. Sa sink COVID testing centers la, so bi se pou akeyir bann pasian ki ena bann sinptom de COVID ou ena lafiev. Kouma nou kone, an se moman, nou ena anviron 145 a 150 pasian ki pe vinn dan nou bann lopital zeneral toulezour pou lafiev, me nou an me, omwa de zin, zilye, nou abitie gagn bann pik sezonier de pasian ki ena lafiev, e donk le nonb de pasian pou ogmante. E o nivo de bann lopital zeneral, kan bann pasian pou vini avek bann sinptom de fiev, zot pou bizin al dan sa bann COVID testing centers la pou depiste zot e pou gete si pa zot ena COVID ou zot ena lagrip sezonier ou lezot bann maladi ki potansielman pe donn zot lafiev. Mo dir zot enn mo par rapor a sa pasian ki ti admet dan enn klinik prive, a laklinik Wellkin, ki ti kit laklinik, e le minister de la Sante finn rant an kontak avek li ek so fami, e finn fer enn tes PCR lor lapersonn e so fami. Donk, sink personn antou, e le sink personn son negatif. Donk, le pasian, li negatif, li konsidere touzour kom geri, e le manm de sa fami ki bann personn kontak, zot osi negatif. Mo ena lazanda osi pou koz lor lasitiasion o nivo de bann Morisien aletranze. Kouma zot kone, nou finn koumans le prosesis de rapatriman. Nou finn fer enn trwaziem vol de rapatriman yer. Ti ena enn premie vol d'Afrique du Sud, finn ena enn vol de Paris e finn ena enn vol yer de Delhi. Se sa de premie vol ki mo finn dir, Afrique du Sud e Paris, se sa mem bann pasaze ki ankor an karantenn. Donk, toutaler mo ti dir enn sif, donk ena 249 pasaze an karantenn ki sort dan sa de vol d'Afrique du Sud et de Paris. Donk, le vol de MK, de Air Mauritius de Delhi yer finn ramenn 149 personn, e sa 149 personn la, zot ti fini fer enn tes PCR an Inn dan mwins ki 5 zour avan ki zot finn anbarke. E donk, kan zot finn vini, zot finn al an karantenn dan lotel Ambre e dan lotel Resif Attitude. Nou bizin explike kouma nou pe prosed sa rapatriman la. Le ministère des Affaires étrangères pe prosed a enn rapatriman de fason koordone, de fason organize. E yer, lor sa 149 dimoun ki finn sort depi dan Delhi la, ti ena 65 personn ki ti al pou tretman medikal an Inn, ti ena 55 senior citizen, 14 fami avek bann zanfan, enn fonksioner e 15 personn an sitiasion de grande détresse. Donk, kouma zot pe remarke, le rapatriman pe fer, inn fini koumanse. Nou pe travay lor ankor de vol de rapatriman ki nou pou kominike dan enn avenir tre, tre pros. E le rapatriman pe fer par ord de priorite par rapor a sitiasion de sa bann dimoun ki aletranze la. Donk, mo rapel zot ke sa fer 14 zour ki nou pa finn gagn ka de COVID-19 pozitif a Moris. Nou finn fini fer preske 70 000 test e nou ena 332 ka de COVID-19 a Moris a se zour. Avan ki mo pou kit le vole de lasante pou rant dan le vole pratik. E kouma zot kone, gras a sa stabilite ki nou pe observe la, le gouvernman pe kontign met an exekision so program pou al ver enn repriz parsiel kontrole apartir di 16 me e ziska lafin di kouvrefe ki nou finn anonse pou le 1er zin, apartir donk di 1er zin. Donk, se sa stabilite, se lefet ki nou pa pe gagn nouvo ka depi 14 zour, donk sa permet nou kontigne dan direksion ki nou finn anonse e ki le de minis avek mwa pou kontign explike sur le plato. Pandan ki nou ti dan period kouvrefe, kouma zot kone, tou dimoun ti ena enn sertenn kategori dimoun ki ti pe kapav sirkile gras a sa ki nou apel bann Work Access Permit. Donk, bann dimoun ki ti pe al travay, zot ti kapav sirkile, piske lapolis ti delivre zot enn WAP pou ki, kan kontrol zot lor sime, zot ena enn zistifikatif ki fer zot pe sirkile malgre ki ena kouvrefe. E donk, avek prolonzman di kouvrefe ziska 1er zin, le gouvernman finn met an plas, an kolaborasion avek Mauritius Telecom, enn aplikasion pou fer enn aplikasion pou kapav apply pou enn WAP e gagn li online. Piske, vi ki nou pe al ver enn repriz kontrole, pou ena boukou plis dimoun ki pou fer aplikasion, pou ena plis dimoun ki pou nesesit enn WAP pou zot sirkile. Donk, nou finn met an plas sa aplikasion la, nou finn met an plas enn platform kot bann dimoun kapav fer enn aplikasion online de zot domisil e resevwar zot WAP a zot domisil, san deplase. Donk, mo pou explik enn tipe plis lor sa WAP la, kouma li pou fonksione. Premierman, bann personn ki anvi, ki bizin fer aplikasion, pou bizin al lor website besafemoris.mu. Besafemoris.mu, besafemoris.mu. Answit, zot klik lor WAP application pou Work Access Permit. Depandan ou sekter daktivite, ena trwa sekter ki delimite, donk ena bann anplwaye di gouvernman, ena anplwaye sekter prive, pi ena anplwaye, ena bann self-employed e bann individi, bann individiel. Pou le de premie kategori, laplatform deza pe resevwar bann aplikasion depi yer ek azordi, e pou bann individiel e bann self-employed, se apartir de demin 11 er ki laplatform pou ouver. Donk, an premie, bizin al lor platform, lor website BeSafe Maurice, klik lor WAP application, ou swazir sekter daktivite. Pou enn konpagni dan sekter prive, ou bizin met ou BRN, ou nimero portab ek ou email. E la, ou pou resevwar enn SMS lor ou portab e enn one time password. Se enn OTP an sis sif. Sa OTP la, ou bizin remet sa lor ou ordinater e ou klik lor validate. Ou valid sa aplikasion la. Ou pou bizin ranpli tou bann detay e swazir ou sekter daktivite. Mo rapel zot ki bann sekter daktivite ki otorize pou sirkile avek WAP, se tou seki konsern bann sekter alimanter, bann komers dalimantasion, sipermarse, boulanzri, laboutik, ena osi bann labank, bann servis mediko, klinik, lopital, farmasi, bann self-employed dan sekter informel, antrot bann plonbie, elektrisien, mason, bann anplwaye de mezon, bann carers, bann babysitters, e pa limite ki sa, mo pe donn zis enn indikasion pou ki bann dimoun kapav al lor website la, zot fer zot aplikasion. Enn fwa ki zot finn fini ranpli, bizin klik alafin lor submit, e MBC, biensir, pou fer bann video de demonstrasion pou ki tou bann personn kapav konpran exakteman kouma sa pase. Me ne serait-ce que ant yer e azordi, nou'nn remarke ki finn ena boukou de soumision e laplatform operasionel e pe fonksionn bien. Pou bann konpagni, si ena boukou anplwaye, zot kapav ranpli enn file Excel avek bann kriter ki'nn demande e upload lor website la. Si ou aplikasion WAP finn aprouve par bann otorite, ou pou resevwar enn email. Donk, pou gagn enn repons par mem mwayin ki finn fer aplikasion, ou pou gagn resevwar enn email ek ou permi pou tou bann anplwaye ki dan lalis. Ou bann anplwaye pou resevwar osi enn SMS lor zot portab avek enn link pou download zot permi. Donk, tou sa pou fer online, lotorizasion pou et ranvwaye swa par mail ou par SMS. Sak anplwaye pou bizin ena so permi ou enn screenshot lor so portab ou enn version inprime lor papie, piske kan pou ena bann kontrol, pou ena bann kontrol, biensir, de lapolis pou tcheke ki bann dimoun ki pe sirkile pandan kouvrefe, se bann dimoun pou bizin swa montre lor zot portab ki zot ena enn work permit, lapolis pou ena enn QR code ki pou atase avek sak permi, e lapolis pou scan sa QR code la e pou kapav verifie si le work access permit li valab ou pa. Si ou pa finn reysi inprim ou permi, ou kapav al lor aplikasion BeSafe Maurice lor ou portab e swazir access lor home page e ou montre lapolis lor ou portab osi. Si ou pena posibilite fer enn aplikasion online, sa li bien inportan pou bann dimoun ki swa pa konn servi computer ou alor pa ena enn computer a zot domisil ou alor zot pa konekte, zot kapav al dan biro CAB, Citizens Advice Bureau, ki pli pre ar zot lakaz, e zot pa bliye amenn tou bann dokiman ki neseser. Pou ena 34, wi, pou ena 34 biro CAB ki pou ouver dan pei apartir lindi pou bann self-employed, e bann dokiman ki bizin e bann informasion ki bizin done, se, par exanp, kot sa dimoun la li travay, non ek nimero dimoun kot dimoun la travay, kapav pou ena bann verifikasion, ki aktivite li fer, ki ladres kot li pou al travay e komie letan li travay depi laba, dan sa landrwa la. Biro CAB pou opere lor baz alfabetik, parey kouma sipermarse, e li pou ouver ant 9er ek 3er tanto. Donk, mo rapel zot lord alfabetik de sipermarse, A a F lindi ek zedi, G a N mardi ek vandredi, M a Z merkredi ek samdi. Donk, pou rezime, pou ena plis dimoun apartir de la faz de repriz parsiel e kontrole sur la rout, pou ena plis dimoun ki pou otorize pou travay, pou ena enn aktivite. Donk, tou dimoun pou bizin ena enn Work Access Permit. Le gouvernman avek Mauritius Telecom finn met an plas enn platform online pou kapav fer ou aplikasion alamezon. Ou pou gagn larepons e lotorizasion par mem mwayin, setadir online, ou gagn enn retour lor ou telefonn portab. Si posib, inprim li, kapav inprim li, sinon, kapav gard enn screenshot de sa otorizasion la lor telefonn pou ki montre lapolis kan ena bann kontrol. Donk, apartir de demin, le sistem pou operasionel pou bann self-employed e le sekter informel. Depi yer ek azordi, le sekter prive e bann fonksioner deza pe fer aplikasion. Bann anplwayer kapav fer bann aplikasion groupe pou zot bann anplwaye e le gouvernman pe swiv de tre, tre pre ke laplikasion de WAP se pas bien. Ziska mintnan, li pe pas bien. Ena plis de 10 000 WAP ki finn fini delivre a ler ki mo pe koz ar zot. Avan mo pas laparol au minis Maneesh Gobin ki pou elabor lor lapreparasion du Covid Bill, mo dir enn mo lor bann mask. Le gouvernman asir le piblik an zeneral ke le nonb de mask ki finn mete, ki ena dan bann komers, li sifizan pou ki tou dimoun kapav sirkil avek enn mask. Li swa enn mask inporte ou enn mask lokal, gouvernman finn fixe bann pri e ena mask an kantite sifizan dan bann komers, dan bann sipermarse ek dan bann lafarmasi pou ki tou dimoun kapav sirkile avek enn mask. E avan mo termine, les mo dir, mo rapel enn ti kout o nivo de lasante. Donk, mo rapel zot ke sa fer 14 zour ki nou pa finn gagn ka pozitif de Covid-19 a Moris. Nou a 332 ka ziska ler e mo pas laparol au minis Maneesh Gobin pou ki li elabor lor le Covid Bill. Mersi, Dokter Joomaye. Sitwayin a Moris e aletranze, e tou seki pe get mwa seswar, mo dir zot tou bonswar. Mo anvi toudabor fer enn ti rapel lor seki nou'nn pase a Moris pandan sa kriz de la pandemi de Covid-19. Tou Morisien pou rapel ki lakriz finn frap nou de plin fwe dan lemwa de mars. E nou pei finn rant dan enn konfinnman. Ti ena enn faz kot nou pei ti mem konpletman ferme. Tou aktivite ti konpletman ferme. Mo rapel a lapopilasion ki gouvernman ti pran sa desizion la, parski lasel solision dan Moris e dan tou lezot pei pou ki ou anpes enn lepidemi fann partou, se ki ou res dan ou lakaz e ou anpes viris la fann partou. Dan Moris inn fer sa e dan tou lezot pei osi inn fer li parey. Sel solision pou anpes enn viris propaze. Swit a konfinnman e le lockdown pandan enn sertenn faz, le komite de kriz ki prezide par Premie Minis finn zwenn toulezour e pe kontigne zwenn toulezour pou met tou resours e tou zefor ki disponib dan Moris pou ki nou konbat lasitiasion e nou protez lapopilasion. Swit a bann mezir ki finn pran par le komite de kriz prezide par Premie Minis, nou retrouv nou zordi dan enn sitiasion ki finn explike par Dokter Joomaye il y a quelques minutes. Se sa ki permet nou, dan Moris, ariv enn faz mintenan, kouma nou'nn explike a latelevizion resaman e dan lemedia, kot kapav ena, selon bann kondision strik, enn repriz kontrole de sertenn aktivite dan Moris. Se sa staz la kot nou ete azordi. Me an atandan ki nou'nn ariv sa staz la, boukou Morisien pou realize ki pandan le konfinnman, pandan le lockdown, finn ena plizier kestion finn souleve e plizier osi bann problem, bann kestion bien pratik. Ena bann kestion kouma, ena dimoun so license, par exanp, finn expire. Enn dimoun, li ti ena pou al pey enn sertenn, enn tax, dele finn expire. Ena sertenn dimoun ti ena bann aplikasion pou fer dan enn sertenn dele, sa bann dele la finn expire. Ena dimoun mem, li ti bizin al deklar enn nesans enn zanfan dan enn dele ki previ dan lalwa e ki sa dele la finn expire. Se bann problem bien pratik ki'nn arive. E tou sa bann problem la, se bann problem ki souleve dan lalwa sa. Alor, kan nou pe al ver enn repriz gradiel e kontrole, ena bann amannman ki gouvernman bizin amene dan sertenn, mo kapav dir mem plizier bann lalwa. Se sa bann lalwa la ki pe amande par sa lalwa ki apel COVID Miscellaneous Provisions Bill, ki Premie Minis pou prezante devan Lasanble Nasional sa merkredi la. Pena zis bann kestion pratik. Ena bann kestion, dezieman, apart kestion pratik, ena kestion saniter. Si pou ena enn repriz gradiel e kontrole, bizin ena mezir saniter bien strik. Par exanp, dan bann transpor piblik, dan metro, dan lekol, dan bann biro, dan bann lasanser, dan taxi, lor bann lie piblik, et cetera, et cetera. Sa bann mezir saniter la, li osi konsern bann plas kouma airport, parski nou pe fer rapatriman. Ena bann dimoun, savedir ki pe vini depi deor. Bizin ena bann mezir bien, bien strik. E sa bann mezir la, li vinn dan enn lalwa sa. Sa bann mezir la, si ou retrouv li dan le COVID Miscellaneous Bill. Me osi, ena enn deziem lalwa ki Premie Minis prezante merkredi, se enn nouvo lalwa karantenn. Nou lalwa karantenn, li dat lepok kolonial, 1954. Sa lepok la, pei ti pe konn bann lepidemi kouma malaria, bann lepidemi, bann lezot maladi, ki bann dokter pli tar pou explike, me zordi nou bizin enn nouvo lalwa pou ena bann mezir bien, bien strik konsernan karantenn, parski ena bann lepidemi ki mortel, parey kouma COVID-19. Alor, sa de lalwa la, Premie Minis pou prezant toulede merkredi dan Lasanble Nasional. E toulede lalwa inn fini sirkile o gran piblik, limem lor website Lasanble Nasional. Ki sa de lalwa la pe amene de nouvo? Se sa lakestion ki brievman mo anvi explike. Toudabor, se le kestion pratik. Kouma mo'nn explike taler la, tou seki konsern bann lisans, bann permi, bann peyman, bann tax, kot ena bann dele, ena bann board ki ti'nn bizin zwenn fizikman, me pa ti kapav zwenn parski ti ena konfinnman, oubien pa kapav zwenn parski bizin gard social distancing. Ena bann reynion de bann board, de bann konpagni. Tousala, ena enn bann nouvo lalwa ki pe vini avek bann amannman pou permet etann bann dele e ki permet osi ena bann reynion par videokonferans, par bann teknolozi. Pou lakour osi, nou pe amenn bann sanzman pou ki donn sef ziz lepouvwar pou ki li tir bann direktiv pou bann lakour kapav opere dan bann sitiasion bien strik. Priorite, se touzour lasante piblik. Deziem zafer ki sa de lalwa la ansam, setadir COVID-19 Miscellaneous Provisions e Quarantine Bill, pou amene de nouvo, se lor kestion saniter. Ou kone, karantenn, li pa konsern zis COVID-19, li konsern bann lalwa, seki nou apel communicable diseases. Pou ki ou gagn enn konba kont enn communicable disease, kont enn viris kouma COVID, ou bizin dabor detekte li boner. E ena viris, ou kapav ena li dan ou, parey kouma COVID, me oumem ou pa kone. Ou pena okenn sintom. Alor, bizin ena enn lalwa ki permet, ki otoriz enn dokter, li poz ou kestion e ou bizin kapav reponn. Bizin detekte boner sipa ou ti an kontak avek enn dimoun, ou ti an kontak dan enn landrwa kot petet fer ou vinn enn dimoun ki kapav ena viris la, me ki oumem ou pa kone. Lotorite karantenn Moris, se enn dokter sa, se dokter Minister Lasante. E li bizin ena lotorite pou poz ou kestion e ou bizin reponn li. Parski si ou napa reponn li vre, kot ou'nn ale, kisannla ou'nn zwenn, li posib ki ou pe met lavi lezot dimoun an danze. Sitwayin bizin konpran. Inn arive sa dan Moris. Ena dimoun li ti ena viris la, me li pa'nn dir sa so dokter. Oubien li'nn koz manti ek dokter la. E lerla, olie donn li tretman pou Covid, inn al donn li enn tretman pou enn lot zafer. Fode pa reariv bann sitiasion dramatik koumsa. Parski ena lamor ladan, e nou finn trouve finn ena lamor kan enn dimoun pa finn dir ki li ti dan tel landrwa, dan tel pei, kot ti ena Covid. Oubien ki li ti an kontak avek enn dimoun ki ti ena Covid. Sa enn zafer fondamantal ki nou pe mete dan nouvo lalwa karantenn. Se pou pouvwar detekte boner si enn dimoun li ena enn maladi, communicable disease. E enn fwa ou resi kone, ki bizin fer? Ou bizin kapav met sa dimoun la dan enn karantenn. Ki fer? Ou bizin izol li. Si napa izole, viris la pou fann partou. Parey kouma nou finn fer pou Covid-19. Si nou pa ti met karantenn boner, sa viris la ti pou fann boukou, boukou plis dan nou pei ki li finn fane isi. Parey kouma nou trouve dan lezot pei ki finn tarde pou pran bann mezir strik, e zot finn retrouv zot dan bann sitiasion de katastrof. Erezman, nou, nou finn pran bann mezir boner. E samem ki nou pe amenn dan nouvo Quarantine Bill. Biensir, aster, nou kone dan nou pei, ena enn de dimoun ki zot, zot krwar zot konn plis, oubien zot bann rekalsitran. Pou sa enn de dimoun la, nou oblize met bann lalwa bien sever, bann penalite sever, kot lapolis, ansam avek lotorite karantenn. Mo redir, lotorite karantenn, se Minister Lasante. Si enn dimoun li ape fer rekalsitran avek lotorite lasante, oubien li sove, oubien li pa pou reponn kestion, be lerla, malerezman, pou bizin ena bann police powers pou ki kapav ena bann penalite, parski li bien, bien serye sa. Ena dimoun dir zis lapolis, li la zis pou atrap voler. Be dan sa ka kot ou ena enn viris e ki ou pe kasiet, li pir ki voler, parski la, ou pe met lavi lezot dimoun an danze. Partou kot ou pe ale, ou pe sarye viris la, ou pe fann sa partou, e li danzere pou lasante piblik. Biensir, dan enn lalwa karantenn, enn fwa ou detekte li boner, ou met dimoun la dan karantenn, ou bizin ena osi so tretman. Tretman done par lopital, me osi, seki nou pou permet mintenan, dan nouvo lalwa, kapav dan sertin kondision, sou sipervizion Minister Lasante, pou sertin ka selman, pou pli tar, kapav otorize ki swiv tretman dan bann etablisman prive, me dimoun la pou bizin peye limem. An gro, vwala ki le nouvo Quarantine Bill amene. Donk, apre le kestion pratik e le kestion saniter, konsernan lakarantenn, ena osi le kestion saniter konsernan kan pou ena enn repriz kontrole biento, ena bann mezir saniter ki pou bizin pran partou, parey kouma mo'nn dir taler la, dan transpor piblik, dan lekol, dan bann biro, dan bann lasanser, dan bann komers, et cetera. Sa bann lalwa lor bann mezir saniter la pou pran dan Quarantine Bill e osi par enn amannman ki pe amene dan Public Health Act. Fode pa ki nou ena, kouma dir an angle, a resurgence. Setadir, viris la rekoumans fane ankor. Nou bizin kontigne lor sa bon sime ki nou ete la, kot nou pe kontrole. E pou kapav fer sa, nou pou pran bann mezir saniter e gouvernman, kouma finn anonse avan, momem mo ti dir dan Lasanble mardi dernie, gouvernman pou ogmant lamann ek prizon pou bann dimoun ki rekalsitran e ki napa ekoute. Dimoun krwar ena zis enn lamann 500 roupi kan ou napa respekte sa bann mezir saniter la. Gouvernman pe ogmant lamann la ziska 500 000 roupi. E pe ogmant prizon la ziska 5 an parski ou pe kapav met lavi lezot an danze si ou napa pe respekte bann mezir saniter. Apre le kestion pratik, dezieman, le kestion saniter, ena biensir le kestion ekonomik. Ki dir repriz kontrole e gradiel, dir osi repriz de laktivite ekonomik. Sa bann kestion la osi finn adrese dan le COVID Miscellaneous Bill. Ena plizier kestion. Be kan pe pey Wage Assistance Scheme, kan pe pey Self-Employed Assistance Scheme, be eski gouvernman pou repran li? Dan ki kondision pou repran sa? Eski ena sertenn lantrepriz pe fer lapert, me dot lantrepriz, li, li pe fer profi? Kouma pou tret sa bann kestion la? Ena bann provizion konsernan lekonomi ki finn prevwar dan le COVID Bill, e ena osi inpozision de enn COVID levy lor chargeable income de sertenn bann konpagni. Kot la, gouvernman kapav rekiper larzan par sa levi la. Detay, explikasion, kalkilasion, et cetera, biensir, pou vini dan deba kan minis finans pou explike apartir merkredi dan Lasanble. Ena, kan nou koz repriz aktivite ekonomik dan enn kontex extrememan difisil kouma aster la, kot nou pena enn vizibilite bien kler lor kot nou lekonomi pe ale, kouma nou pei pou kapav sorti ekonomikman, si pou kapav sorti mem, kan pou ariv sa, se enn sitiasion exsepsionel ki pa finn trouve dan sa pei la pandan petet 30, 40 an. Se enn moman kot bizin ena solidarite de tou enn sakenn. Solidarite depi konpagni, solidarite depi patron, solidarite depi travayer, solidarite tou dimoun. Sakrifis tou dimoun bizin fer. E sakrifis ena osi pou fer konsernan serten lalwa travay. Bizin marye pike ansam pou ki nou tir nou pei dan sa sitiasion ekonomik ki nou ete la. Si napa pou fer sakrifis kolektivman la mintnan, me nou pou tom dan presipis. Lakoz sa ki ena sertenn bann provizion, kan ou get li premie kou, ou kapav krwar li tro dir, me selman kan nou pran kontex dan lekel nou pe amenn li, e nou konpran sitiasion ekonomik dan ki nou pei ete, lerla nou pou konpran kifer gouvernman pe amenn sa bann mezir la. Ena osi, an dernie, mo dir, bann mezir pou protez serten dimoun vilnerab ki afekte par le konfinnman e le lockdown e ki mintnan li pou repran so aktivite ekonomik. Nou pe koz bann dimoun ki ena bann komers e ki zot loue bann lanplasman. E ki aktivite ekonomik pa finn ena se kelke semenn, kelke mwa, e kapav zot trouv zot dan difikilte sou lalwa landlord and tenant. Gouvernman bien konsian e gouvernman finn amenn enn soulazman pou bann dimoun ki, si nou pa ti amenn amannman, ti kapav retrouv zot pe perdi lanplasman kot zot ete, parski zot pa finn pey enn lwaye pandan sa peryod de konfinnman la. Ena enn provizion ki amann osi le Landlord and Tenant Act. An gro, vwala seki pe amande. Mo dir e mo fer enn lapel avan mo termine. Mo'nn tann dir ki lor rezo sosio, ena enn bann dimoun pe koumans badine, pe fer cut paste, pe pran enn ti bout dan enn lalwa, pe fann sa partou, pe dir, "Ala li la, zordi zour, pe zis ogmant pouvwar lapolis, pe ogmant lamann." Enn lalwa, li pa mars koumsa, sa pa cut paste sa. Enn lalwa, li marse ansam. Nou pe donn pouvwar lapolis pou ed lotorite karantenn. Pa delete enn ti bout ladan, apre ou poste sa lor rezo sosio, ou koumans fer dimoun per. Get lalwa la bien, si ou pa konpran, nou pou explike. Me se ne pa le moman pou vinn badine kan nou pe met enn bill lor enn website. Nou tou responsab, Se pa enn moman pou fer bann badinaz parey. Nou la pou kontigne zefor ki nou pe mete antan ki gouvernman pou ki nou pei releve dousma, dousma. Mersi e bonswar. Mersi, Misie Minis Maneesh Gobin. E touzour sur bann eleman dorganizasion, mo pou pas laparol le minis Joe Lesjongard ki pou koz lor bann sipermarse, kouma pou fonksione e kouma le sistem de transpor piblik e transpor piblik, kouma pou fonksione apartir de la semenn prosenn, kan pou ena enn repriz parsiel e kontrole dezaktivite. Joe Lesjongard. Mersi, Dokter Joomaye. Mwa osi, mo dir enn bonswar a tou bann Morisienn e Morisien ki pe swiv nou pwennpres a Moris e aletranze. Mo panse tou dimoun ki pe ekout nou zordi konsian ki nou pe al ver enn lot letap. Enn lot letap ki permet enn louvertir gradiel, me kontrole de sertenn aktivite. Mo panse sa de mo ki mo'nn servi la e ki mo de koleg osi inn servi, li inportan, gradiel e kontrole. Sa louvertir ki nou pe fer la, le gouvernman inn travay lor enn plan bien elabore pou ki nou kapav bouz ver sa louvertir gradiel e kontrole. Le minis Maneesh Gobin inn koz bann lalwa ki pou vinn o parlman pou permet enn kontrol pli strik, parski mo panse dimoun konsian zordi e dimoun aksepte zordi ki si nou'nn ariv kot nou'nn arive zordi, dan lafason ki nou'nn zer sa kriz, sa sitiasion mondial la, se enn gro travay ki ena par deryer. Enn gro travay o nivo de bann dimoun ki inn bann frontliners, kouma nou dir, enn gro travay o nivo di gouvernman, lekip ki prezide par le Premie Minis, ki'nn amenn nou kot nou ete zordi. Me nou kontigne dan mem direksion. Setadir ki zordi dan nou pei nou aksepte ki nou lavi inn sanze. Li nepli pou kouma avan. Se poukwa premie kiksoz ki pli inportan kan nou pe koz ki nou pe al ver enn louvertir gradiel e kontrole, se sa bann norm saniter ki nou ti met an viger letan nou koumans gagn problem COVID-19 dan Moris, li reste sa bann norm saniter la. E se sa ki pou permet nou al ver sa reouvertir parsiel e kontrole. Ki zot ete sa bann norm saniter la? Port di mask, social distancing, servi sanitizer, sa li pou reste e sertin pou ena fors de lwa, parski li inportan. E se sa bann mezir la ki zordi pe permet nou al ver reouvertir de sertenn ot aktivite ekonomik ou non ekonomik dan nou pei. Li inportan sa. Selman, kouma le Premie Minis ti dir, fode pa ki nou ena enn deziem vag ki tous nou pei. E sa, li pou depann boukou lor disiplinn ki nou popilasion pou demontre kan nou pou, le 15 Me, donn laposibilite a bann dot sekter daktivite repran. Kouma mo'nn dir, ena tou enn plan ki'nn travay e taler mo pou vinn enn tipe an detay dan bann sertenn sekter ki pou opere apartir le 15 Me. Me avan, ena, mem ki nou dir ki ena enn repriz parsiel, ena sertenn kiksoz ki pou res ferme, pou res interdi. Nou ti dir li ladernie fwa, mo redir li a latansion de lapopilasion, lekours ipik, sinema, laplaz, bazar, lafwar, zimnaz, bann evennman sportif, bann aktivite sportif, sertenn aktivite sosiokiltirel ou reliziez kot ena bann gro rasanbleman, sa li pou res interdi pandan enn sertenn tan, parski kifer nou pa pou kapav met an viger sa bann norm saniter la. E se poukwa ki nou pa pou kapav ena sa bann aktivite ki mo'nn dir. Par kont, nou ti deza ena sertenn aktivite ki ti'nn deza komanse, taler la ti'nn soulign li, ipermarse, sipermarse, bann laboutik. La, nou pou ena enn lot seri daktivite ki pou koumans kapav opere. Me nou gard enn prinsip fondamantal pou plizier sa bann aktivite la. E mo panse, li inik dan lemond sa. Setadir ki dimoun pou gagn drwa sorti par ord alfabetik. Leminis Maneesh Gobin inn dir li ki bann let, a ki let gagn drwa sorti ki zour, abe pou sertenn aktivite ki mo pou mansione taler, zot pou trouve. Alor, mo redir li pou dimoun kone, A a F lindi e zedi, G a N mardi e vandredi, O a Z merkredi e samdi. Kan nou dir ki dimoun pou gagn drwa sorti par ord alfabetik, se pou permet ki ena enn kontrol e permet ki pena tro boukou dimoun lor sime. Parski nou'nn dir ki viris la, se nou ki sarye li. Alor, mo vinn lor bann aktivite ki pou permet, me ki pou fonksione par ord alfabetik. Labank, boulanzri, kinkayri, labousri, lepisri, pwasonnri, kwafer, e kan dimoun la, li pou sorti, li kone ki zour li pou sorti. Me nou'nn gard mem prinsip. Savedir enn dimoun, li kapav sorti, li al fer so sipermarse, e li profite, si li ena pou al kinkayri, ou si li ena pou al fer enn lot aktivite ki tom sou sa bann sekter ki pou opere apartir le 15. Koumsa, sa permet li, parey kouma nou ti dir pou sipermarse, li kapav al fer so komision de fwa lasemenn, pou bann lezot aktivite la osi, li pou kapav al fer sa aktivite la de fwa lasemenn. Me natirelman, sa bann komers ki mo'nn mansione la, zot osi, zot pou bizin fer de sort, parey kouma laboutik, parey kouma sipermarse inn fer, zot fer zot markaz pou ki nou gard social distancing e zot fer provizion pou sanitizer. Ena osi restoran ek fast food ki pou kapav travay, me selman zis bann seki fer, ena enn servis de livrezon a domisil, servis take away oubien drive-through. Savedir ki nou pa pou kapav al dan enn restoran ou dan enn fast food pou nou al asize, nou manze. Mo espere sa li kler pou tou bann dimoun ki pe ekout mwa. Par kont, farmasi, stasion lesans, Zot, zot pou ouver kouma zot abitie ouver. Ler douvertir pou sipermarse, laboutik, so ler douvertir pou bouze, li pou al ziska 20 er. E sa pou permet a se moman bann dimoun ki'nn repran bann aktivite ekonomik, si zot ena pou al fer zot komision, zot kapav ale, zot al fer komision apre. Par kont, bann magazin linz, bann magazin de lix, sa, zot pou res ferme. Le dokter Jumai taler la inn koz lor bann self-employed ki pou kapav repran zot aktivite apartir di 15 Me. Li'nn dir osi ki sa bann dimoun la, zot pou bizin zot Work Access Permit, me sa bann dimoun la isi, zot pou bizin pran bann prekosion saniter kan zot pou al travay. Mo pa pou revinn lor bann kategori de bann dimoun ki pou kapav repran travay, parski le dokter Jumai inn dir li. Me seki inportan, sa bann dimoun la, kan zot pou al travay, zot bizin, si zot pena zot prop mwayin transpor, zot pou bizin pran transpor piblik pou zot al travay. Le port du masque, li obligatwar, me bann otorite konserne pou asire ki tou, premierman, bann bis stop dezinfekte, bis, metro, bann lagar dezinfekte regilierman, pou ena bann markaz osol pou ki kapav fer social distancing, me osi pou ena enn nonb limite de pasaze dan bis ek dan metro pou nou kapav fer social distancing. An se ki konsern bann taxi ki pou roule, zot pou ena drwa de pasaze selman alaryer e enn pasaze devan. Bann dimoun ki lor motosiklet, zot pou gagn drwa sarye swa zot madam oubien zot zanfan. Zot pa pou kapav pran enn vwazin ou enn kamarad pou sarye li lor motosiklet. Li inportan sa. Mintnan, les mo dir, avan termine, mo dir kelke mo lor bann personn aze. Nou'nn deza dir li dan bann pwin de pres, zot mem pli vilnerab. Nou, nou konsey zot pa sorti, eksepte dan bann ka eksepsionel ou si zot ena enn Work Access Permit. Le gouvernman inn fer le maximum pou evit ki nou bann personn aze trouv zot lor semin e expoz zot lasante. Le gouvernman inn fer de sort ki pou enn bon nonb de bann personn aze, zot pansion vinn donn zot sa a domisil. Vizit medikal a domisil. E li bon ki mo dir nou bann personn de trwaziem az ki kan bann labank pou ouver, dan bann labank pou ena enn kontwar spesial pou bann personn de trwaziem az, me osi de bann personn otreman kapab. E dan bann labank parey, kan sa bann personn de trwaziem az la, zot pou ale, zot isi, zot pou bizin al par ord alfabetik. E nou demann ki sa bann personn de trwaziem az ki pou bizin vwayaze dan bann ka eksepsionel, zot pa vwayaz pandan bann er de pwint. Parski dan ler ki nou ena pli boukou dimoun pe vwayaze, alor nou demann zot pa vwayaz pandan sa bann ler la. Mo ti le termine pou dir a bann dimoun ki pe ekout nou. Si nou'nn reisi dan enn fason fer de sort ki nou pe konbat sa viris la avek enn seri de mezir ki nou'nn met an plas, se dan ladisiplinn ki nou'nn kapav fer li. Si nou pou kontigne, parski nou pe bizin fer enn balans ki difisil, anmemtan permet sertenn aktivite ekonomik demare, e li inportan sa, e mo panse lapopilasion konsian de sa, e anmemtan protez nou popilasion. Sa de kiksoz la, zordi nou bizin aksepte li mars ansam sa. San lakolaborasion de lapopilasion, nou pa pou kapav fer sa de kiksoz la mars ansam. E tre souvan, mo dir li avan mo termine, tre souvan, momem dan bann konferans de pres ki mo'nn anime, nou'nn bizin ramenn alord, par exanp, bann komersan ki ti malonet. Nou'nn bizin dir sertenn dimoun, mo rapel kan nou ti fer demaraz bann sipermarse, dir sertenn dimoun ki pa azir kouma zot pe azir dan lindisiplinn. Ankor enn fwa, nou lans enn lapel a lapopilasion. Nou pou ena enn repriz parsiel e kontrole apartir di 15 me. Nou kont enormeman lor zot kolaborasion, me nanpes ki antan ki enn gouvernman, antan ki bann reprezantan de lotorite, ena le devwar osi met an plas bann mezir ki pou permet nou zer sa bann norm saniter ki nou'nn mansione la. Alor, mwa, mo kont lor lapopilasion pou ki sa repriz parsiel la, li fer korekteman e permet nou avanse. Mersi pou zot latansion. Mersi, mersi, Misie le Minis Joe Lesjongard, pou sa bann explikasion konsernan fonksionnman bann sipermarse dan le zour a venir, ziska lafin di kouvre-fe, ainsi ke kouma le transpor piblik pou opere. Avan nou pas a bann kestion ki nou finn resevwar sur la platform ki finn met an plas gras a enn kolaborasion de la MBC, Mauritius Telecom e Government Information Services, les mo dir enn mo konsernan nou bann zanfan ki pe al lekol, sekter edikatif. Nou inform lapopilasion ke le minister de la Sante, dan le zour a venir, pou kominike, pou dir kouma sa pou pase, au fur et à mesure que les activités pou redemare e apre la leve di kouvre-fe. Donk, le minister de Ledikasion pou kominik so plan ilterierman. Mo pran bann kestion rapidman. Nou finn gagn enn serten nomb de kestion. Enn premie kestion, bann lamann ki pe mete dan COVID-19 Bill, breach of curfew order konsernan krasa ek osi lefet ki lapolis kapav perkizisionn ou domisil ek aret ou san manda, li pou aplikab inikman dan enn sitiasion dirzans saniter, kot pou ena enn curfew? Pwin dinterogasion. Donk, mo pas laparol Maneesh Gobin. Vwala, se enn lexanp, kan mo get sa kestion la, se enn lexanp de seki mo ti pe dir taler la. Pe fer bann amalgam ant plizier bann lalwa ansam, apre pe tir bann konklizion ativ. Ce n'est pas le cas du tout. Le problem de krasa, spitting in a public place, sa li enn nouvo ofans ki pe mete dan kod penal. Ena so rezon sa. Depi le debi de lakriz, tou dokter finn explike, tou dokter ki'nn vinn lor MBC ou dan radio prive finn dir ke ena bann viris ki transmet par bann likid, mo pa kone kouma apel sa exakteman, me li inklir le krasa. Donk, si ou krase an piblik, ou kapav pe transmet viris. Lakoz sa, bizin kree enn nouvo ofans dan kod penal. Sa se enn zafer. Bann breach de curfew order, se enn lot zafer. Si ena enn curfew order, biensir, ou bizin respekte le curfew order. Bann lamann ki ti ena, ki ena touzour ziska aster la, breach of curfew order, nou ogmant li e li pe ogmante kan le nouvel lwa pou pase lasemenn prosenn dan Lasanble Nasional, e nou finn explik li plizier fwa, se lakoz ena enn de dimoun, enn ti minorite, enn pwagne dimoun ki pa pe respekte ki sitiasion kapav agrave. Akoz sa ki bizin prevwar bann penalite boukou pli sever dan ka bann curfew. E pa zis curfew, ena bann lamann bien sever pou bann dimoun ki pa pou respekte bann regleman saniter. Ke se swa li dan transpor piblik, dan lie piblik, dan biro, dan sipermarket, dan lasanser, dan taxi, dan bis, dan metro, tousala, se bann regleman saniter ki si ou pa respekte, pou ena gro lamann e mem ena penn danprizonnman. Le pouvwar de lapolis pou aret dimoun, pou rant, pou al rod, se dan leka kot lapolis bizin port asistans a lofisie karantenn, a lofisie di Minister de Lasante. Pa kapav ki Minister Lasante vinn fer enn tes ek enn dimoun, dimoun la sove ale. Abe ki pou fer? Bizin al aret li. Kan enn Minister Lasante, kan enn dokter vini, li dir fer enn tes, fode ki ou ekout le konsign de lasante. Lakoz sa finn ogmant bann lalwa, bann penn. E mo profit sa kestion la pou dir, avek le nouvel dispozision ki pe vini dan sa de nouvo lalwa la, gouvernman pou met an plas enn lekip, enn squad, ki pou ena lapolis ladan, ki pou ena ofisie lasante ladan, pou ena ofisie Consumer Affairs osi. Parski dan sitiasion ki nou pe ete, nou pase, nou trouve ki bann komersan osi pe fer bann ofans, pa pe respekte bann pri, pa pe afise mem bann pri dan sertin ka, e finn pran plis ki 2000 kontravansion se dernie zour, se dernie semenn. Alor, pou ena enn squad, ofisie lasante pou chek so kote lasante, lapolis pou chek bann ofans zeneral e ofisie Consumer Affairs osi pou chek komersan e pou ale atraver Lil Moris pou bann dimoun ki napa pe respekte lalwa. Mersi. Mersi, Manish Govind. Mo ena plizier kestion ki nou finn fini donn bann repons pandan ki nou finn expoze. Donk, ena enn kestion lor letranze ki ti a Welkin. Donk, mo rapel le piblik ke le Minister de la Sante ki finn teste li e li negatif, ainsi ki so bann fami. Ena enn kestion di group Défi konsernan bann vol de rapatriman. Nou finn dir ki finn ena trwa ziska ler e ki ena ankor de ki pe organize dan enn avenir tre, tre pros. E mo pran enn dernie kestion di Morisien. Eski nou pa finn repous larepriz inpe tro lwin, sirtou kan nou trouve ki pena nouvo ka dan pei apre tou sa zour la? Efektivman, fer 14 zour ki pe finn pena ka, e 14 zour, sa koresponn a enn sik dinkibasion di viris, me fode pa nou kriye viktwar tro to. 14 zour, se tre bien ki nou pa finn gagn ka, nou bien kontan, me selman nou res vizilan, nou res pridan, e ki nou pe fer, ki nou anvi fer, nou pe fer enn repriz gradiel, kontrole, parski nou anvi ki larepriz, li enn repriz reisi. Nou anvi, parey kouma tou dimoun, le gouvernman, parey kouma tou dimoun dan lapopilasion, nou anvi retrouv nou lavi normal, nou anvi reprann nou aktivite normal e nou anvi fer li dan enn fason pridan, enn fason reflesi, pou ki nou pa retrouv nou dan enn sitiasion ki dan sertin pei pe arive, setadir konn enn deziem vag. Le gouvernman pe fer tou pou ki nou pa retrouv nou dan sitiasion kot nou bizin rekile, repliye, retourn an aryer, referm partou, parski ena enn deziem fwaye ou plizier lezot fwaye. Se pou sa ke nou pe avanse progresivman, nou pe fer tou de fason reflesi, pridan, kontrole, pou ki nou pa bizin retourn an aryer. E nou swete ki bann mezir ki nou pe pran kontign port so fri, nou pa finn gagn ka dan lor 14 dernie zour, nou ena ankor bann Morisien ki pou retourn a Moris de bann zonn infekte, nou bizin res tre, tre vizilan e nou pe fer tou pou ki lapopilasion res senn, Lasante piblik res nou priyorite. E avek se kelke mo, mo pou terminn le press briefing azordi e mo swet zot enn bonn sware. Mersi pou zot latansion. Bonswar.